Pamene nyumba ya malamulo ili pafupi kuti iyambe mwezi uno wa Oktoba, mmene akufotokoza kuti nyumbayi ikhale kuyamba pa 31 Oktoba. Ndi monga tonse tikudziwa kunena kuti zipani zonse zimene zimakhala zikutenga gawo ku nyumba ya malamulo zimayenera kuti zitulutse mayina a yemwe akuyimirira chipanichi ku nyumba ya malamulo, ndi kuti amatchedwa the leader of the house, amene amakhala kuchokera ku zipani zosiyanasiyana. Sabata yatha tidakupatsirani zokhuza nkhani ya ku chipani cha Malawi Congress Party, kumene Dr. Lazarus Makafi Chakwera amachenjezera kunena kuti ayang'ane bwino achite mosamala pamene akusankha leader of the house kuchokera ku chipanichi cha Malawi Congress Party. So mutsiku la lero tifati fotokoze kunena kuti pa zipani zonse zimene panopa zili kuyembekezeka kukayimirira ku nyumba ya malamulo, chipani chimodzi chokha ndi chimene padakali pano chabwera poyera kuti ino chasankha munthu mmodzi yemwe akukayimirira chipanichi, ndipo zipani zina zonse padakali pano sizidaperekebe mayina awo ndi kulengezesa kuti yemwe akuyimirira ndi ndani. Koma chipani cha UDM ndicho chimene chatulutsa dzina la yemwe Amusankha kukakhala owayimirira ku chipanichi, ndipo chipanichi chasankha amene adakhalapo Secretary General amene wandi Patricia amene asankhidwa kukayimirira chipanichi ku nyumba ya malamulo, ndipo iwowa asankhidwa ndi mtsogoleri wa chipanichi amene ndi Adaliso Kabambe mosogozedwa ndi akuluakulu ena amene ndi oyendetsa chipanichi. Kaliati amene padakali pano akuyimiranso ku nyumba ya malamulo ngati phungu wa ku Mulanje, iwowa padakali pano akakhalano akuyimirira chipanichi ku nyumbanso ya malamulo kuti akakhale akupereka mfundo zina zimene nzochokera ku chipani cha UDM. Ndipo pambali kuti asankha Patricia Kaliati, palinso mayina ena amene asankhidwa kuchokera ku chipanichi, ndipo olemekezeka Felix Njawala iwowa awasankha kukhala mmodzi mwa akuluakulu amene azichita enforce discipline kapena kukhazikitsa bata ndi mtendere mu chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo chipanichi chasankhanso Edgar Kapalamula amene ndi deputy amene azithandizana ndi Felix Njawala pa nkhani yokhazikitsa discipline ku chipanichi cha UDM. Olemekezeka Kenneth Ndov iwowa awasankha kukhala deputy leader of the house, ndipo iwowa akuthandizana ntchitoyi ndi Patricia Kaliati kuyimirira chipanichi cha United Transformation Movement UDM. Choncho nkhani yokhuza yemwe akusogolera ku chipani cha UDM ndili padakali pano tikudziwa za dzina limodzi limene ndi la Patricia Kaliati, kutsatira kuti zipani zina sizidatulutsebe mayina a anthu amene angakhale oyimirira ku nyumba ya malamulo. Monga takamba kale kuti mbuyomu anthu achenjezapo Dr. Lazarus Makafi Chakwera kuti aonesese pakusankha kwawo kuti asankhe moyenera, ndi kuti khalidwe lawo limene akhala kulichita mbuyo lomasankha anthu chifukwa pali ubale wina wake vilekeke. Pamene chipani cha MCP, PP, UDF izozi sizidaperekebe dzina la yemwe akuyimirira ku nyumba ya malamulo ngati leader of the house kuchokera mu zipani zimenezi. So nkhani yachisankho cha momwe Adaliso Kabambe yachitira posankha Patricia Kaliati, timve kuti inu mukuiona bwanji kuyolera ma comment za momwe mwayionera nkhani kuti kodi Patricia Kaliati akayimiriradi chipanichi mu magawo osiyanasiyana, nanga inu mukuwaona bwanji Patricia Kaliati. So timve zambiri kuyolera mu comment section, mu video imene mlali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.